Өбүгэ үгэһин салгыыр ыһыахтарга дьон күүстээхтэр киирсиилэрин сэҥээрэн көрөр. Манна хас көрүҥ барыта бэйэтэ быраабылалаах, былыргыттан илдьэ сылдьар, кэһиллиэ суохтаах сокуоннардаах. Ону өйдөөн кыраайы үөрэтээччилэр оҕунан ытыыга былыргы охтору туттар туһунан этии киллэрэллэр. Салгыы Саргылаана Ильина сюжетыгар көрүн. Оҕунан ытыы элбэх көрүҥҥэ киирсиэ аайы баар. Билигин сыалы ытарга күрэхтэһэр эбит буоллахтарына, былыр ырааҕы ытарга киирсэллэр этэ. Охторун үөһэ диэки тутан баран, ким оноҕоһо хойут түспүт, ол ордук күүстээҕинэн ааҕаллара. Николай Аржаков-Боло Уус 2009 сыллаахха Хаҥаластааҕы кыраайы үөрэтэр музейга кэлэн, былыргы ох баарын көрөн үөрэтэн барбыта. Бу күннэргэ Покровскайга бэйэтэ оҥорбут үүт-үкчү саха оҕун илдьэ кэлэн көрдөрдө. Баһааскыттан хаалаабытым. Инньэ хаалаан буоттун музейга дьэн өссө төгүл Ярославскай музейыгар көрбүтүм. Онно буллаҕына биир оруобуна кинилэр кинэ көмүүттэн ыллыы буоланнар онно ыһыллыбыт ох баар этэ оруобуна үс араҥаттан турар. Ол оттон үтүгүннэрэн ол кээмэйинэн оҥордум, оҥор халаатым. Онтон Та иһин табыллыбыт курдук бака бу ытан көрбүккэ тоҕуонтан таха хардыыны ыппыта. Билиҥҥи күрэхтэһиилэргэ ытар спортивнай ох сааҕа төһө ыраах ытыахтааххын туруоран биэрэҕин. Оттон өбүгэлэрбит киэнэ биллэн турар оннуга суох. Дьэ онно биллэр буоллаҕа, ким хараҕа сытыыта, ким төһө күүстээҕэ. Традиционный охко, былыргы охторго буллаҕына кинилэргэ прицел диэн суох. Манна буллаҕына уже чувство оонньонор. Киһи бэйэтэ көрөн дистанциятын бэйэтэ хараҕынан көрөн бэйэтэ чувствуйдаан баччаны хөп буолуохтаах диэн оннук ытыахтаах. Ото былыр былыргылар былыргылар оннукка уже кыра эрдэхтэриттэн били ытар буоланнар уже кинилэр барытын тугу чувствуйдууллар дистанция деген барытын. Былыр даҕаны, билигин даҕаны күүстээхтэр баалларын курдук, уус дьон эмиэ талаана бараммат. Хаҥаласка Дыгын ыһыаҕыттан саҕалаан саха ох саатынан ытарга киирсии олоххо киирэрэ күүтүллэр. Саргылаана Ильина, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас.